Dyn ni yma heddiw, ie, I galw am miliwn o siaradwyr Cymraeg, ie, I galw am addysg Cymraeg I bob plentyn yng Nghymru. Ond dyn ni yma heddiw I mynnu, I fynnu bod Llywodraeth nesaf, Llywodraeth Cymru nesaf, yn neud y Gymraeg yn canolog yw holl bolisiau nhw. Dyn ni angen Llywodraeth bydd yn cymryd y cyfle hanesyddol yma nawr, siŵr o fod y cyfle olaf sydd gyda ni. Bydd dim deng mlynedd arall gyda ni I sicrhau dyfodol hyfyw ystyrlon un gymunedau Cymraeg ni. Dyn ni ar fin colli nhw. Dyn ni wedi gweld yng nghanlyniadau'r cyfrifiad diwetha. Dyn ni'n colli ein cymunedau naturiol Cymraeg ar raddfa frywachus. Dwi ddim eisiau bod yn negyddol. Dwi ddim eisiau sefyll yma a ffocysu ar y pethau negyddol. Mae yna pethau I bod yn positif yn byty, ond mae rhaid cydnabod yr argyfwng sy'n wynebu ein cenedl ni heddiw. Bydd dim cyfle arall ar ôl Llywodraeth nesa. Dyma yw ein cyfle olaf pen a bawn ni'n cael Llywodraeth sydd yn fodlon bod yn ddewr ac yn fodlon cymryd y camau angenreidiol sydd angen eu cymryd er mwyn sicrhau dyfodol, byddwn ni'n colli fe. Dyn ni yma, mae yna digon o ni ar llawr gwlad yn neud y gwaith dyddiol o cryfhau'r iaith Gymraeg yn ein gymunedau, yn ein ysgolion, yn ein colegau. Dyn ni yna yn neud y gwaith. Dyn ni angen cefnogaeth ein arweinwyr ni yn y bai. Ein Llywodraeth ni, Llywodraeth Cymru, ble maen nhw, mae angen cefnogaeth nhw I wneud y penderfyniadau dewr, I creu'r polisiau, mae'r atebion gyda ni. Mae'r atebion, dyn ni'n gwybod beth yw'r atebion, dyn ni'n cael ein llethu gan ymgynghoriad ar ôl ymgynghoriad, ymchwiliadau, cynadleddau mawrion. Dyn ni'n gwybod yr atebion, mae sawl ateb yn y dogfen yma. Os nad ych chi wedi darllen y dogfen yma, mynwch copi draw fyna, darllenwch e. Dyw hwn ddim just yn casgliad o rhyw syniadau ni di codi mas o'r awyr. Mae hwn yn canlyniad misoedd a misoedd o trafod gyda'r pobl cywir yn y meysydd cywir, yr arbenigwyr. Dyma canlyniad yr holl gwaith hwnna. Mae'r atebion gyda ni. Be ni angen yw Llywodraeth bydd yn cymryd yr atebion yna a gweithredu nhw. Dyn ni ddim eisiau cynhadledd mawr arall. Dyn ni eisiau gweithredoedd. Dyn ni eisiau pethau mawrion. Ar y raddfa presennol, gai jyst pwyntio mas. Ni'n sôn am addysg Gymraeg I bob plentyn. Ar hyn o bryd, mae cyfran helaeth o plant ni yn Cymru yn colli mas. Dyn nhw ddim yn cael yr un cyfle ar 21% sydd yn cael addysg trwy gyfrwng y Gymraeg. Ar y raddfa presennol, mae yna cynnydd o dim pwynt un y cant o blant yn ychwanegol pob blwyddyn yn cael addysg trwy gyfrwng y Gymraeg. Ar y raddfa hynna, bysaf yn cymryd bron 800 mlynedd cyn I pob plentyn yng Nghymru cael addysg trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae hwnna'n warthus. Mae hwnna'n warthus. Mae'n cam wahaniaethu yn erbyn ein plant. Mae plant ni yn colli mas. Oedd rieni fi wedi colli mas. Oedd rhaid I nhw dysgu fel oedolion a dyw nhw ddim yn hawdd. Pam ydy ni'n cyniatau sefyllfa parhau lle mae gymaint o plant ni yn colli mas? Dyw e ddim yn teg a dyn ni angen i'r Llywodraeth nesaf newid hwnna gyda polisiau cadarn. Miliwn o siaradwyr Cymraeg, ran o'r stori hwnna. Mae yna 3 pwynt allweddol I sicrhau dyfodol ystyrlon i'r Gymraeg. Cynyddu nifer y siaradwyr o miliwn, ie. Atal yr allfudiad a chynnal ein cymunedau Cymraeg. A mae hwnna'n cynnwys hefyd cefnogi y cymunedau hynny sydd eisiau datblygu I fod yn gymunedau Cymraeg. Cymunedau fel Merthyr, cymuned fi, sydd eisiau adennill y tir sydd wedi cael ei colli. Dyn ni ddim just am ddiffyn yr ychydig bach sydd gyda ni ar ôl. Dyn ni eisiau ymestyn ar hwnna. Dyn ni eisiau pawb yng Nghymru cael y cyfle I fwynhau y iaith. A'r trydydd pwynt, ni eisiau creu sefyllfa
lle gallwn ni defnyddio'r Gymraeg ym mhob maes, ym mhob agwedd o fywyd. Wythnos yma, oedd mesur iaith newydd yn dathlu ei pumed blwyddyn, ei pumed pen blwydd. Dyw'r mesur iaith dal ddim wedi cael ei weithredu yn ei chyfanrwydd. Dyna ni dal yn disgwyl ar safonau iaith, safonau sy'n digon aneglur ac yn cymhleth i deall, ond dyna ni dal yn disgwyl arnyn nhw. Does dim deng mlynedd arall gyda ni. Dyna ni ar fin colli fe. Dyna ni angen llywodraeth cryf cadarn sydd yn neud y Gymraeg yn canolog yw holl weithgarwch. Nid yr esgusodion llipa ni wedi bod yn derbyn am y degawd diwetha. Diolch yn fawr iawn. Diolch am dod heddi. Sorry, o'n i'n mynd yn rhy emosiynol fyna. Mae'n y datganiad gyda ni fan hyn. Mae nifer o fudiadau wedi cytuno i'r rwyddo ein datganiad. Os allai gofni'r mudiadau nawr dod lan gyda beth yn dwi'n credu i'r rwyddo y datganiad. Os gwelwch yna. Os oedd darllen mas y pedwar pwynt, dyna ni'n galw ar llywodraeth nesaf i dileu Cymraeg ail iaith ac yn ei le creu un continuum dysgu Cymraeg. Peth addysg gyfrwng Cymraeg i bob disgybl ac ym mhob ysgol yng Nghymru. Y Gymraeg yn bwncraidd i bob disgybl a cynnydd parhaus yn y ganran o wersi cyfrwng Cymraeg ym mhob sefydliad addysg yng Nghymru. Dwi'n eisiau torri ar draws cor y cochion, beth maen nhw'n wych! Felly sa'n bobl oedd, maen nhw wedi gofyn i fi ganu nhw me. So, os oes gennych chi bob un, goddi wedyd, a gewch chi, na, adael chi falle wedyn. Diolch fawr. Dwi'n mynd i, os dim cyfeilydd gen i, felly dwi'n mynd i ganu yn a cappella, ond gobeithio allai ddibynnu arnoch chi ymuno fi yn y gytgan. Dwi'n mynd i ganu can sgwen oedd yn had nôl yn 1969, fel da ni gyd yn gwybod oedd yn adeg sensitif iawn yn hanes Cymru. A dyma un o'i gyneuon enwoca ac yr un sydd yn taro deuddeg bob tro i fi wrth bynnag. I henw hi ydi o Gymru.